Hey, Laser. Yeah, Chaimie. You know, I was just thinking, this is the, uh, the 18th year that Moses is doing Idea City. True that. And then I thought, you know, 18 in Jewish mysticism and numerology is represented by the word chai, which means life. You're a learned man, Chaimie. Thanks, Laser. So then I thought it would kind of be cool if we could perhaps perform the Idea City song, bring it to life, as it were, in Yiddish. Two words for you. פֿאַר וואָס נישט? געדאַנקען קומען אָן און פֿליִען אַוועק. און עטלעכע שפּראָצן וואַקסן אָן אַן עק. זיי דאַרפֿן נאָר האָבן אַן אויער און אַן אָרט. אַן אָרט, וווּ מענטשן הערן יעדעס וואָרט. געדאַנקען קומען מיט הייסע בלוט און ברען. אַ טייל פֿאַרטראַכט און אַנדערע אמת זענען. געדאַנקען, וואָס געבן אונדז זייער אַ סך. זיי דאַרפֿן נאָר האָבן אַן אמתן דאַך. Idea City איז אַ לאַנד, וווּ געדאַנקען לעבן האַנט אין האַנט, צו אינספּירירן און געבן האָפֿענונג. צו מענטשן, וואָס זײַנען סײַ אַלט, סײַ יונג. Idea City. גאָט האָט משהן געזאָגט, לאָמיר שאַפֿן אַן אָרט פֿאַר אַלע געדאַנקען זיך צו טרעפֿן. אַזוי טוען מענטשן דאָרט ווי איך. משה, דו מוזט פֿירן דאָס פֿאָלק מיט דיר. Two, three. Idea City איז אַ לאַנד, וווּ געדאַנקען לעבן האַנט אין האַנט, צו אינספּירירן און געבן האָפֿענונג. צו מענטשן, וואָס זײַנען סײַ אַלט, סײַ יונג. Idea City איז אַ לאַנד, וווּ געדאַנקען לעבן האַנט אין האַנט, צו אינספּירירן און געבן האָפֿענונג. צו מענטשן, וואָס זײַנען סײַ אַלט, סײַ יונג. Idea City איז אַ לאַנד, וווּ געדאַנקען לעבן האַנט אין האַנט, צו אינספּירירן און געבן האָפֿענונג. צו מענטשן, וואָס זײַנען סײַ אַלט, סײַ יונג. Idea City. איינס, צוויי, דרײַ, פֿיר. Take me down to Idea City where the grass is green and Moshe's witty. Oh, won't you please take me home? Yeah, yeah. Take me down to Idea City where the